Union and Pitik Partner Promotion proudly presents bakbakan sa Sasario, Bulacau, Cebu City. Team Cebu City versus Team Mandawi. Team Mandawi hapon Jobel RG versus Team Cebu City. Sadam Kulapo Jobel. 1-0. O game 1 na. Mga kaigan topo ni Sadam. Wala, kapok na. Pupahang Kulapo. Liki. 2-0 na mga kaigan atong game 1. Main event bakbakan. Servisyo Kulapo para 3. Kulapo may pusing. Bang! Simpay. 3-0. Oh, this bakbakan event is sponsored by barangay officials of Barangay Bulacau. Headed by Barangay Captain Juna Babatuan Avillanosa, Uni Badayos, Rimon Badayaw, Karin Canieda. O na ito mga sponsors organizers na to. Sila si Chong Boss Iber og si Linyo. Kulapo, Sagang. Kulapo again. Sagang. Hapon. Countered by Kulapo. Tuagsik mo lang, Richie. Bola sa Team Cebu City. Shout out ni Boston o ni Ma'am Maricel Pasatiempo des Guadalupe Carcar. Servisyo Mr. Exclusive Jobert Mercedes. Jobert, uli. Sagang na. Bang! Kulapo. Topo di Sadam. Oh, item. 4-0. Servisyo Mr. Exclusive Jobert Mercedes. Apon. Sadam firing. Kulapo. Para. Sadam at Kulapo combination. Jobert bikila tiraha. Bang! Dapa! Bang! Puni! Dapa! Grabe! Dapa bagyod! Grabe na! Iwatas-watas ng dipinsa sa team Mandawi! Rigid kaman! Ipakamang ni Kulapo! Mayo! 5-0. Servisyo Mr. Exclusive Jobert Mercedes. Hapon. Kulapo. Para Jobert. He below the shot. Thrown by Mr. Exclusive Jobert Mercedes. Hapon. Countering the shots. Para Sadam. Tugak ni Jobel. Ilawang kanil. Di Manawag. 6-0. This halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Antolin Chicharon. Uy, ulamin sa sarap. Mapalitan ninyo sa Carcar Chicharon and Delicacy Store. Naimutang sa Bugon na Sibukan o sa Sangat San Fernando. O diyan sa Poblasyon Carcar na diya ang Maricel Antolin Store o sa Guadalupe Carcar. Gusto mong disco? Kontakan niyo Arnoco Disco Mobile. Buto-buto ang inyong dughan sa kusog na baho. O kang Jurkin Construction Supply for your construction needs. Wala po, overshoots. Wala sa Team Mandawi. Servisyo da Salita Assassin Rigi Kabang. Para ono ne. Bang! Tapa! Para. Win. Ono. Ono size. Servisyo Rigi. Para. Mamma mia! Jubil! Hapon, firing! Hapon again! Ako, sumabulay si Pulis. Size 1. Servisyo may sada forever na game-breaker. JJ, firing. Hapon, para kuha ka na. Latos ni Kulapo, ilaw tunnel, side out. Servisyo Jobel again. Ito na.
Dagat. Shout out yan ni Boss Janak Rabaya dia sa Rabaya Compound, Talisay. Shout out sad ni Sir Jonathan Arqueo. Bang! Kinimain nyo! Out ball. Shout out ni Tatay Conrado Alega dia sa Lopez. Shout out sa di Papart Eric Lasarte, Mano Ili. Elisir Traya dia sa Langtan Naga. Servisyo Gulabo. Para si Tini. Bang! Hindi, saggang! Dapay! Tanap, pinatupay na! Hamba na mo! Bang! Kinsa kayo mabuto na na, dapa! Saggang na! Saggang na po, netbag si Jubil! City Dos, 5.3 in favor of Team Cebu City. Game 1 of the Miss of 3. Main event bakbakan. Right here at Sasario, Bulacau, Cebu City. Jubil! Jubil! Lakara! Rigi! Sabon! Otso! Dos! 6.8 in favor of Team Cebu City sa atong game 1. Shout out ni Boss Charlie Milan o ni Boss Charlie Prevention. O shout out sa ni Boss Tuto na Maloloyon. Plato si Klapo. Babag ang depinsang Reggie Caban. 9 minutes na. Servisyo Gulabo. Apon, sagang. Reggie. Apon again. Netback. Cheese na na. Cheese dus. Last two na ang Team Cebu City sa atong game 1. Kini para 11. Jubil. Pundak ni Sadam. Gipukot. O servisyo hapon da prayer dalangit. Out ball. Away from home. Servisyo Mr. Explosive Jobert Basinas hapon sagang tokod. Ay pun para awana linaw. Linaw na. 11, last ball ang Team Cebu City. Servisyo sagang Gulapo, namato na. Regis tagak, ay aksyon pun ang dipinsa. Tirang Gulapo nagbintis. Los 11, servisyo Regis the Silent Assassin Caban. Jubil the high flying spiker. Apon. Ayaw. Apon. Tuara. Marinol. Okay na pre. Okay na pre. Now, hinay mo sing ko ako si Pam. Chris 11. Grabe yung lutas ng tumuhay. Kurang yung maligol. Okay, back to the ball game. Servisyo Reggie Caban. Tara. Reggie, lakas. Pansip bola Gulapo. 4. 11. Kini para 5. Gulapo. Reggie. Tara. Buraki. Pune bang! Hingwi lang gamay ang tira ni Jubil. Sumobra. Para daw servisyo sa Dampura Verde game brewer. Sagang pa. Apon. Down na ang Team Cebu City sa game 1. Coming up next game to mga kaigan.